Бичар Соня яңа туылган балсын өзі яғыз көтіріп доқтырхандан шықты. Балның татысы оны ағыл кәмеген аздап тұғы әсілдік өйлімі көчіп кеткен еді. Өйнің яңы есі Соня естәшілік қылмақты оқуның тоқтанды мұрдашылап беріп лішіне пұтыды. Соня күшілік бораны яңы туылған бұл оқыны бағырғы бесіп көчілер тәмдіріп үріштен башкілі жоқ еді. Ол амалсыз жеті бейлінің достарын іздеш көштайды. Соня дүнияғы әмділік өз ашқан бұл нәрсенінің татсыз етім болып қылшын қалмайды. Әпсунарлық тілін елі ұланмайды. Соня бейл дайын барлыған көрікінің астық келді. Екен оның күтіп тұрғаны елі өмісілік болды. Соня көзі яшалғанша ең тілін болтықсын алдығы келді. Әні болса, өмісілік күн деңізде үйтіп кетіпкен бейтті ақыр бейлінің қабір келді. Тұғыт білімі кіргенден башлап тағы еңгіп доқтырғандың шықча Соня бейлінің қарсының көріп бақмыға еді. Затқандақ бір дашқалар мұшындақ мәсулиясылық қылалсын. Бәлкім өзімі тек чоң болмаған бір кішік балы болсы керек. Соня көчіладын іздеп жүріп ақыры тұмсықтап жүрген бейлінің тапыды. Лекен қарсы тараптың оны балық қарғыдек тәләтім жоқ шу тапты өтіп жатқан машиналарын тосып бұл сұрауға тапты. Сады Соня бағырын еріп шыққан бұл ұмақшанлықтың бейлінің қалбіні ерте әлейдіғанлық қықшын әтті. Әмі бейл балыны құшақлап құшқым ерініп дамлық өзінің шоқытып ләбіп кетуді. Шкеленің тұрғыдек үйімі жоқ еді. Бейл бүгінші еғойлеш орны қонып тұрып әдсі ижары өтіп шықып әді қылған кен оны балын еліп өз іш бежірілген көрікінің астығы келді. Бұл ер әмәлетті бейл вә шеріклерінің заңмал бөлішедіған жай еді. Көпшілік оғырлап келген нәрсені бүлішіп болған екен бейл Сонияны еліп еғойлеш орны қуарды. Бірақ бәкілік кеш болып кеткенліктен еғойлеш орны келе алы бұрын іш түншіп болған еді. Лекен Сонияның құшқыды балы болғашқа мәсул қадым елі оларыны қобыл қылды. Гәрчі бәкілі бичары болсы мұл екен дүнияғы еңілік көз ашқан мұл нәрседі білен бичарана ярөйлексіз көчіла тәмтіріп үріштің құтылып қаған еді. Әмі бұл жағды әмділік қарват көзін таштыған бейілгі ең тілфін келіп іш бежергелі шығып кетеді. Әсілдінің бүгінгі ол жылдары қейреда шыққан еді. Шында қылы бірдан рәқімлік сыналғы білен бірталь шәп күчін бедекші бейілгі төйізе ұры берді. Әлбәтті бұндақ яқшы табавет күнді бұл ебермейді. Шоң бедекші төмірдің қызы қызы қып бейілінің балсығы ниетіні бұзды. Чүнкі еңі туылған бұақ бедекшілерінің нәзіртке ән қымәтлік мал есаптылапты. Әчкі өтіп бейіл базар ойнап яны 300 евро тапыды. Шының ұлауы машиндің бірін ижарап, ашқан пұлға яны бір бұақлы арусым сеті алды. Бұл бір айлық іштерінің тұнжықтап сәйлік шықшы еді. Барлық көңсізіктер шу тапты бірақлы ұнтылып шкеленің чекірдімі сәбей күлкілер қайт жылын ватады. Әлбәтті олардың сөз әрекетлердімі тегі бал ішкенлік шықып тұрады. Соня балын опас қалдырусы барлығын етқында бейіл бешенілің ұштып қойып артықшы балы білдірмейді. Бұны көріп Соня сал атчылап қалды машинды бір тап еуінеліп бейілгі чешіп етеді. Шына қылып шкелен бірдәмнің опасының ішін ұнтып чымылық қоғылашмақ ойнаш күшіп кетеді. Шу тапты олардың балсы вадесе ешкімнің шәңгіз келмейді. Шкелен еңі жар алған өй күчіп кірген кен мәлі комитеті бейілға айлық маш 1000 евро болған қызметтің бірін тұныштырды. Лекен бейіл пақат ақмақ кішілала азғыны пұл үшін бір ай қызмет қылды деп қарайды. Бейіл өзінің чапын біле оқшықта соның чапаны көріп қолып Сонияген бірін зетіп алды. Оян Сонияның арзу үйбіче балының нұпос қалдырды. Бір айлық кішілерінің бақтық тұрмыш қармақ башында шалды тұрады. Сония бейілғы балыны айландырып келішіні бұйырып өзі өчірі сақлап іш бежермекші болды. Лекен бейіл балыны бағаны қылып өткен кешкенлердің пұл тілеш күчіп кетеді. Бұл жағды бедекшінің оны көңіл тойғандай бейілғы телефон ұрып оныңдан алдың қытым дейішкен үшін сұрайды. Ялғыз қалған бейіл өз балсығын итін ұзатады. Ол қарсы тараптың қойған басын сорған екен аптұзғол тұрып дейішкен орынға етіп келді. Бұл бір ташланды ғимарат болып бейіл етіп келішке Сония телефон қылып бұның нәділіккен сұрайды. Албуки бұл яшанның көңілі бір әнсіздік тұйатқан еді. Бейіл Сонияға біз бақша сайлық қатымыз деп ялғанға қып телефон қойып еткен екен балсын еліп бір өй кірді. Өй ішін тайын зәйем қараңғы еді. Бейіл балсын чапыны қорап ерге қойып болған екен енді көй кіріп телефонға әскердің бұл ішіне бетіді. Әтрапты жемжетілік үкім сұратқан еді. Гәрші қылы ұзын уақыт өтіп кеткен болсымы бейіл еліні өзінің зор қаталық өткізіп жатқанлығын аңғармай отырды. Бейілінің янфоны ақыр сайрайды. Бұл сорының ақырлашқанлығын дерек береді. Бейіл балсыны қойып қойған байқа өй кіріп бір конвертін байқайды. Конвертінің ішінде өз пұштығы дешкен бір бағлан пұл тұрады. Бәлкім перзентінің келешегін көз тұтқанлықтан. Бәйекке ақыл тапмаған жігітінің кішіліктігін болса керек бейіл бұл сорының тоғыр деп қарайды. Лекен әмді башлап бұның Соня ұрған телефон елшіғы жүреді жоқ еді. Бірақ бейіл чегіш қиялашты тымсықтап жүріп көрікінің астығы келгенде Соня еліні оны деп болды. Вә бұлақты арбысының құрық тұрғанлығын байқайды. Mais il est où? Je t'ai dit, je l'ai vendu. On en fera un autre. C'est pour nous. Sonia perd sa chapelle, mais il y a pas de Sonia? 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 Бейл Сонияның доқтырхан қиылып келген кен бедекші телефон ұрып балыны қайтарылмақшы болды. Вә доқтыр қозының балыны қайтарып келдің алықын Сонияға деп қойшын табылайды. Оқшыш бір ел екенші кіхіл есеяды. Кіші дайым қатамын алған шу елдің өзін тепшік мәжбір олады дейін. Бейл көріш келішкен ташланды қысқылатқын айып тезілі етіп келді. Вә бірдәм сақылған кен тамкенден тепіше алынып қаршы тарапының пұлын сұнып берішкі бөйрейді. Бейл жидейләшкенші балының әхвалын сұрайды. Лекен қаршы тарапының жауап бергеде кәпиятым жоқ еді. Тегімін әспасқыны Бейлінің янфонын пұлға есаптылып елі өлімді. Бейл авал қоқшы сұртекі машинаға зирақлап кеткенділі андан шықып балсын іздейді. Тәлігі балы сұт
ұқсататты. Бел балсыны бағырық басқан екен алдырапылық айтмақшы болды. Екен бедекші оң түтіліп, әдікәсі 9-ға өзің чай пылын толдырып әмсе, яқшы ақы вәчің айлғалығын әскер тұлды. Шыдақылы бір беріп кәген арлықта балсын сатқан пыл белінің қарзіге айынып қалды. Техімін әспесіп, сақшылауын докторхан сақлаватқан болып, әсіл Соня ойшық кепті белінің балам сетіпәді деп дейлі омәліп қылға айды. Бел амалсыз балыны чоңланың қышы қойып қойғанда барлық мәселетін Сонияға артып тұр олды. Сақшылан балының аман есәлігін көзі тұтып белінің қойып берді. Лекен бел қайтып келгенде Соня оны кеселхан кіргізмейді. Сақшыланың яны авар қылмасық үшін бел көрішмегілі ұзын ілі алып кеткен апысынызда бұныңды ялған қуалық берішіне тұрды. Оян әдісі бұақлар өсін ясытып докторханалы Сонияның чықшын күтілді. Лекен Сонияның ачығы янығанда қылмайды. Бел амалсыз Сонияның кәйінің күчіктек әгішік мәжбір болды. Гәрчі арлықты оның яқшақ болған пұрсат кәйген болсымы, лекен Соня бұл ергенішлік мақлықны өзіге яқымы елатмайды. Өйге қайтып келген кез Соня ішкен тақ болмақшы болды. Ама бейл тіркіш бүйіріп еніне өйге кіріп алды. Бірақ Сонияның бұл дашқалы егетік болған мұхаббаты албұрын нәбірет пе өчмәлік қайланға айды. Шың оның бейл қара көзімі жоқ балы біле болып кетеді. Белның қорысқы ішіп егідек нәрсіз әш көшілайды. Бұны көріп, ақыр ғазіпіні басанмай қаған Соня пичақны еліпті бейілгі айтылды. Оның шүртапты өз перзентіні пұлғыз етіп әткен бұл адеме айуанды бір тарап қылу ішінің баш қой оқиды. Лекен оның күші бұның ұйыл қоймай атады. Бел тіркіш бүрі пичақны аты ваған кен Сонияны бесвелі бұл сәл тінішланғанда андын қойып берді. Еуро сетіп алған бұл уақытлар өрісі ішкі күн шылтылыпла 50 еуроғын ярмай отатты. 80-50. Бел арвыны құраштырып дүкандан шықыды. Бұл қыны сата алған ноче әмділікті бір арвыным сатамай тәмтіреп үйретті. Бел ені бір дүкан кірді. Қожайын арвыны тәпсілі тәшіріп шыққан кен ішкелен ақыры 65 еуроғы созылышыды. Лекен қорсақны ғамегедек бұл тапқан бел ұдыл қабақан кіріп бір стакан пеуіліп қаға 50 еуро қыма ойнап тәлесін мақшы болды. Бірақ ол әмділі пұлын шықыршыға бедекші пайда болып қалды. Шына қылып қарштырап белінің үсті бешінің қиқып сұғырып оны әқиқи ялан төшке айландырып қойды. Әлбетте іш бұның ұлық білән түгімейдіған болып бел бедекшіге ақыз ішіліп қалған қарызларын қайтырмыз болмайды. Амалсыз қалған бел ені өйге қайтып келді. Вә сырт тұрып Сониядың қылығы жүрім сұрап бақыды. Соня! Лекен өйішчінің тевіш шықпайды. Белғы түгдейіп болтырып Сонияның өзінің кәчір өйтішін күтіштің башқа амал ек еді. Атон Соня! Атон Соня! Пардон-ма Соня! Та гюл, арет де ме сюйв. Je voulais pas te faire de mal. Je voulais pas. Me laisse pas. Bouge-toi de là. Lâche-moi. Sonia. Sonia, attends. Attends. J'ai changé, je te jure. Sonia. Ferme pas. J'ai pas essayé de rentrer. Je t'aime, Sonia. Ақкен Соня елі ішік өтшіқыдың бейілгі пұлсын ұп берді. Өзің бүгінші өйкірәмейдің алқығы көз еткен бейіл амалсыз көрік астық келіп қағазы ішігін қарват қылды. Әдісу шерге әйленді мектеу кіздеп келді. Вә бір мотосиклет тапқан кен шкелен атты бұч оқытыны башлап кетеді. Бейіл тошыққа. Жоқ кіші қол чаққан әйлім болсы тек күзішкі мәсул еді. Шкелен найт тезлі өздерге нишан бекітеді. Қытымшылар көңілдегідек болмайды. Чүнкі қарыштыра бұларғы бұтышқақ тешеплішіп затыл болды қылмай отады. Әнім болсы шекелен қичіп үріп бір чығыр ел кәгінде бейл мотоциклетінің әпчілігідің байынып бірдемлік болсы мей рақлап кетеді. Олар бұл қытым қылы обданы кірім қыға айды. Бірақ аял өтмейлі сомкының есені пайда болды. Бейл мотоциклетін топылық елғай деп кіріп қичіні ойлайды. Лекен нәс басқан дек мотоциклет бір арлық қысылып қылып шекелен пиады қичіп мәжбір болды. Бұчақты қарыштырап ені пайда болды. Шекелен пұлны бір полаттақтайны кәне үшіріп қойған екен көлге түшіп мүмкін олмақшы болды. Шында қылып бұлар мүздек көлсүйінің жанды өтші қармай қарыштырапның кетішін сақлайды. Бірақ бұчақты әйлінің пейді атышып қылып шекелен су тұнжық бөлгір тасылы қалды. Кәртішкелен мың бір жапады құрықтық шықы баған болсымыл, екен әйлім мидыр қылмай отқайды. Бел оны үйдіп, яныңгі бір ташыланды қысқылап қайлып кірген кен ұсықтық өткізіп бақыды. Лекен вақыт пәкілі қыс болғанлық үшін бұй әрді ұзын тұрыш қылмайды. Шон бейл сақшыла етіп келіштің бұрын пұл білен мотоциклетінің қайтырып келмекші болды. Әйлім белінің өзін ташылап қойшынан әсірі отады. Бел оның қайтып келіш көйді беріп, сырт қарап маңды. Лекен ол пұлын еліп қайташыда сақшыланың әйлін деп болғанлығын байқайды. Бел өзін еліп қичтің башқа амал жоқ еді. Ол мотоциклетіне етілгенше таш жолын бойлап Арантес түбіне келіп алды. Бел шутап Сонияны бір көрігішін ойлайды. Ама өйшінің елі сада шықмайды. Өмірі бүтінлей үзілген Бел мотоциклетін етіп сақшыхана алдыға келді. Ва әйелім білен көрішу үшін талап қылды. Албуки Бел бұқтың бәдісіге әмел қайды. Ол әйелінің ама есенлігін көргендіктен ешкіленместен барлық заңмалды тапсырды. Сима. Vous êtes le chef.
qilib bel turmiga qamildi. Uni yo'qlab kelgan Sonyaning ko'zlaridan absurdni chiqib turardi. Jimmy. Kesabiya. Har qanday xatardan qo'rqmay o'zini saqchi tutib berishga jur'at qila olgan bu yigit shu topda bir ajiz qizg'ish yuzini shib etib namoyotdi. Sonyaning qo'lini chaqirdi. Ammo kechiring degan so'zni og'zidan chiqara olmaydi. Chunki u o'zini kechiruvchi tilab qirik salayt yo'qligini his qila olmaydi. Lekin Sonya uni kechiruvdi. Chunki u balsining tatsiz qilishini xohlamaydi. Film mushyar kelganda oxirlashdi. Sonyaning belni kechiruvchi bir sabab tal belning kichigidan mukammal bo'lmagan ayilda o'sib ketilishi. Shu Sonya bals uchun yana bel fursat berishni tanlaydi. Albatta bu xil fursat berish menga oxirlashmaydi. Lekin yaxshiroq belning ayilim uchun o'zini saqchiga ma'lum qila olishidan, o'zining kechiruvchi tilab qirik salayt qamoqligini tunib yetalchidan uning ichki dunyosining haqiqiy o'zgarganligini ko'rib oldi. Albatta kishi xato Алып тудыган вакытны башлап бәмишне туры юнеш карап мәмәткәнлыгын ис кыла алайды. Шуң амалба мәйнәчилекне ирак турым. Берилгән һәрбер юрәк рәхим надыр булган мәзмуланның барлык килешгә сәбәп булгысы.